ngabanggaken harta ngabanggaken gagahngebanggaken elmu Banul <tik> lenggitkan kebanggaan diri sebab kebanggaan diri etab Ba Bandul kurang makagaraak boga apasa sebagai kesususut baik karak boga botol baik boho, jabatan meningmun ke DRT itu pakai kebanggaan Bandul dah orang kayak ganteng jadi kebanggaan orang ngebanggakan ganteng orang pinter ngebanggakan pinter orang sugi ngebanggakan oh, sugi Allahumma ya hajat Allahumma ya <tih> Bismillahirrahmanirrahim fa'mal makhudu maka teratamat ya orang na kalaut barelama latam kan mencit Eike orang mencit onang na tamansafaribal mau <tik> bilar bi lapon jeman nuap kesebab bagan da ba jeman nu handab de dihanapke bimin Quan Dihandapken kuila dihandapken Quranan ye isyarah ke na Babandul babanul Manu lamun di babalan mual Urrang lamun lamun dibaadolan mualbar ketiga orangzaju kena Baul turun kagus di Allah ku merdeka iya Allah. Lamun di babandulan bengeseng ngepek Min ibtida ila intiha lil body ala isyara kana babandul babandul nu patali kana pagawean Sebab isim ge anu tadina merdeka begitu ditendenan min wajib jr ngeluk nyana. Isim sekitu luhurna rapak ketika ditendenan ila ngeyepek jadi jr. isim nusakitu luhurna ketempelan kuan ngeyepe jadi hj er. Kyai nu sakit itu luhurna barangnya na cinta mio ngeyepe Kyai nu luhurna barang cinta jabatan ngeyepe Kyai nusaitu luhurnas datang ka jadi wali kemudian manehana na cinta

karti kurang karti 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 kartijo kurang aya yang disimpul kenapa yetmes karena kuliah pajuzia dimankan go ayaang nyauk karena rasiana dimanian gore aya mana mana anu pa beli kurang, kurang datang ilmu bayan dimodif supaya rapi datang ilmu badek rapi Inyaallah kalem jaza orang ayaangis batu gu Ten istbat berarti kudunya Oh, oh, oh kenapa nyokotan enak At kudu di dalamangkeran apa y na apar kurang koan alamruk ko kurangangan Ayyu dan lain-lain sebagai enak uh kurang dibongkar gua hari Meija ayat tawa waija hadits

najjisa 10 15 tahunnya naga hajunya ho, ho, ho dibaca bahkan bisa Lila a suaban kita buatan ulama tepan yet kapan kye, te huruf neteh. hidup biasa naik huruf jar kapanggijeng imak ku huruf jar ipan mah huruf jar nanu iya kapan tendrop antara mana huruf jar kapangijng etama lantaran kiye koe anakakngngngngngngngdang ditulis di sisine na lala suama iya te anu baul lebat kapan ia mamu tadi tapi geninganan ka dituna oo oh. Ia teh jadi kos iya bahasan, bahasa ni mapan bahasa lazim Tapi kos kia kan baik Pentener ya Nah iya teh buatan saya kitab Wah ia disalahkan maulah La ala sawaban Letik kene tuh ngaji kos itu. Dah Sipil tau ngaji kos Ngaji orok tau ngaji kos itu. Orok Ia cina boro-boro orok Ia ngesuhisan Itu tuh mah Orok huisan Itu mah. Quan panlang tong beski sambel kerok enteges bisa maca kitab diajikenpikih berangkat menuju Allah ngalengitkan hawa nafsumana ngaji laku hawa nafslah Ulah bogakahahaang dunia legitkin dunia Liilla aha yang cacampuran jeng makhluk sebab makhluk maye gangguan munntenlemnya namanya cat lilla Ula sokja campuran jeng pamarentah lantaran Al-lama war Khitu Sultan ulamaap Ali waris Nabi Satungtung tebabarennganjeng DPR. jeng bupati jeng Gubernur ay man jene jeng Gubernur jeng presiden satuuh lebih jero malam yo itu sul kait ce ahli Syam si man anak kait berarti itu muat bisa terjadi disebutkan ulama warat satulam biasa tungtungnya nanti ba barengan nga hijjijeng pemerintah kula ma jean tengah hijijung pemerintah kan kulanya jadi pemerintah ji kunya

Eta cinta dunia babanul eta cinta makhluk babandul eteta nafsu babanul eta setan nga na baultungtung ya di diri orang-orang mau bisa hibarul udah ngabanggaken harta ngabanggaken gagah ngabanggaken elmu baul ya dongeng di zamanan Zadul Qadir Ayah ayah merak datang ke Tuhan Assalamualaikum Assalamualaikum Ayah merak Manuk merak Enon merak kula yang jadi murid Tuhan Maksudnya ayam norekat Wih mantep Ayah merak Ayah norekat Manuk dimana sih ayah merak Jadi itu kula nguska wetan mana-mana Alpiatalar Ya kecil Alpiatalar Ayam merak bisa yang mazalbia. Siapa beneran merak itu ayam hayang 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 mereka bener. Sok atuh tawajuhan kutuan se. segi doangnya ayam ayi norekat ma sia nginum bebas tu penting niat lillah daharnya tuan bebas tu penting lillah Si sare dimana baik o masalah maupen lilla se lantaran ceganggje nabi atikul, hakin, Bikun, atikula hakim diha Bi ikulah dihakin hakoh aya hak hakna ula bentang mata gal peting jamata geboga hakna ku diperemkan itu bisa dipeting ker -ker ngaji ke peremkan baik Mau ditanya saya gunan kerengaji ngaji ya terbareng boga hak, masuk oh. masa barangan, ingin keren jumponan hak. Bener nama lamun kiai ngaji ya jum murid nate hs itu kiai sohor berarti. Sebab nyana besi, bisa meninak menina bobokan murid. Itu sebenarnya kalau ada kiai ngaji muridnya bisa hs, tau tau luhur jasa tau kiai, luhur tau mah. Hmm, lantaran bisa ngangenahkan ke murid Ngan murid oplok <tik> <tik> Merak Bebas siadahar ya. adahar lillah Nginum lillah Sare lillah Bergaul oh Masalah penting lillah Hiji larangan anak Udah sok ngabeber kenjang jangnya Udah sok ngabeber kenjang jang Udah sok nongre nongre Siya Eta e, Buntut sedanggen kan ayam meakma kebanggaan anakakan bulunya namatu hijji kebanggaan behe launkapangng babaturaju ngare bebeng aya merak sebab di na budi bogaan ku Hiji kebanggaan bagi ayam merakmadinabuluna sebabdinabuluna te aya uir ukiran. nya nama ngabanggaken diri maka ngajere bebengken jangan jangan kadang-kadang diongre tongreken punyanyantutK dulu kuno tetap sebabbunut panjangju aya ukir-ukira dirinya ya hiasan-hiasan seluruh hewan kamu ayam meakmangka topi hijinya nama kuncung nah asli ayo orang mapan kunc ne lain asli ayam meakmaku kuncungan asli kuncung na berartitesembarangan nomor kadu anak et non pakai pakai kebanggaan ju bunutt mendetik Tuhan saya barang dahar bebas minuum bebas bebas dan baksan, penting si udahka beber beber janganjang 40 poe, bakal hebat man

punya kapanmoga kebanggaan naonnya jare be bulu sebab didijakla keistimewaan urang sedangkin ulah kappang ijeng sahabat urang mulai neng-nebong etak ya itu be laporgatuhan se yang jadi murid Cap, terima kuatkan 40 poe. 40 ku minggu doang

Coba yang mendek dikuat-kuatkan Mungkin aku mahal Namun kuat 40 poe Cik Tuhan saya Namun kuat 40 poe Si ayuruh bisa hiber Manya yang merak bisa hiber Hehehe hiber he, Mungkin bisa enjlak di mana bayam merdeka Siaka mana ke bisa Bebaturan telain jeng bangsa siabai Jeng berbagai hewan-hewan Lu sejen bakal dimulyakan Ayak kebos ya bisa enjlak di kebuaya sapi Ya bisa enjlak di sapi Ay maunge si bisa jelak dicap di mauung bokon nama kemana hiberan kaka layangan siap bakal bisa penting 40 poi ulang nga ajare bebengken janganjang siap ai? datang Tuhan seterahir yuk bener nya namaapaan sorangan hijibung bergaul yangng saaha nomor kaduana ngasingken dirinya na seranganlah

bisa hiber meak bisa hironghan oh, meak bisa hiber kulak di mana baik barang balik dekagara nanya, -nanya ditaranya me bisa hi nawanlengitkan kebanggaan diri sebab kebanggaan diri etab Banul kurang makagaraak pegagapan sebagai kesususuit baik bongka bottor baik jabatan meningmun ke DRT pakai kebanggaan Bandul orang kayak ganteng jadi kebanggaan orang ngebanggaken ganteng orang pinter ngebanggaken pinter orang sugi ngebanggaken sugi bulu-bulu orang luaya dia aku orang teosok di jere be beng ke di hari pun batur heta Pak Bandul nga ranak rekat tahu like, itu tawa tawad merak menangis beres 40 laporan saya bin 40pul hibra tuh just bisa jancina koncina tungkulwak soangan dilawak soangan tungkulkin lawak sorangan bawak soangan anak- yang nugendali kewenan naonan kunjung kunjung di dengan kadar pamer udah dibanggaken letku kun aya bahasa yangmeraku kuncungan dianggap sibuka kunjung gera- tunggul tuh bulubul diwa kurang dibanggaken kurang-rang satutungtung banggakenwa kurang kasep kasep dibanggaken gaybet bisa orang pinter- pinter teh bulu no, ya diwak kurang dibanggakan orang gaya bewal bisa hi orang kan Igrat memantak diba di Banten mah dalam disebut marah beletus kan bagus bagus bulu no, gitu tungtung ditur bisaber

heta <tuh> orang pinter didegaikan gunung bodoh pinter ge cek pinter ba orang bodoh nu pinter di atas lagi ada langit nah kurang dipakai kabang bangga kuma J ja, ilmu lagi menanti Allah mendicabutku Allah naonan -na -na. boga kasep Ulah dibanggaken kudu disukuran boga ilmu lah dibanggaken di dijere be bengken cara kay meaka Ula, tapi kurang disukuri ga suki di jare be bengken la tapi bersyukur orang ga gagah di jare be bengken lah kudu syukuran orang diberre noon baik di jare bebengken kenapaadik ba pentang-pentang cara ayam meakhe 50 bak kunc aya meak sebagai orang kalau deket kayak meak betah ayammeraku kasep-kaseptik nama terusre datang kapaya, Hemerak kita he Hemerak kok kos gitu. Munde hebat-hebat kata -hebat, he kos gitu. Kos dia lemah naik naik ke tanggal kalapa. Boleh siapa bisa amat padahal si capek. Datang ke tengah je, siapa bisa amat sih perlu suai ngasron ngasron. Siapa bisa amat barang datang alur dah ragam. Kata kos gitu, kata je lemah ngajar ke tanaga, kentan aga kerana. Ula, ula jere jere bebeng jere bebeng. Kata kerana bengberat tak ibu orang maya tak wari. berbagai masalah bulu nu diurang di dijere bebengken etteteul handap tete situ u aya lorekatah zikirnan e, bulubul diawa kurang saya tungtung orang masuk bogang nga saya bulu Wah, tunga, bisa hi aya meak bisa hibarnya jare bengken tadi aku

Teh itu bulu, dah kudu ke bawah bayi bulu. Teh <tete> bulu itu teh hadap. Satu tunggu orang aku bulu di jare bebeng kan dari pembatur orang mal jadi wali. Mahfud orang. Naya lah orang teh <tete> kudu lah ya babandul babandul bimin. Naya wa lah wan walawapi baru bawal bayi wal kapi walam. Waru pil kasami wai wawal bawadau. Wai babandul babandul. Orang mula pake babandul. Jeng kudu merdeka.

punya syaratnya kudu merdeka lantaranlah untuk merdeka memual bisa norekat mau aya bang balu aya Ba Bandul Banul si ulah berat ka Batur Batur Ulah berat ke si ay Batur berat ke siap berarti si merdeka berarti si kudu uzah dumantak aya U norekat itu ulah kalantungtung can bisa mah tok Siarek narekat norek ganteng, rek rek berzikir beret zikir, sedah di pondok ete bete nge, mengatik mbek, mbek norekat boga pondok segala, zikirnya la le, ila, la ila, ila, ilullah, kakarageza kuezuk nayen udah tangulikum, salam, mbek kula, mbek, ah kue itu di pondok, oh, siam bego blog, heng nyangan, kuno nabur siya, balik. tungkguru torekatkaatanmbembo di baluhan man mahal bisa norekat kurang lamunbagaga pemajikan iji dua ti lubang balungan ma bisa norekat sebebenda pemajikan sambang balu kurang e di masjid Laila di HP kok pemajikan karena tambang tanya ta tak

Oh, mala emeng <laughs> <laughs> Mal orang dideka-berdeka ke waktu jadi ke Allahdaki bergara ku aya diorgansasiuh kata lihat hubungan iyalah pesawa itulah ialahung ta, malaah-malain tapang nih dadung lama di, di di partai doang di Gokar eh lain tadiung lain tambang naon ke jeburukah sumur parah tahu gitulah gambaran norekat tawa. orang godung merdeka wilaya kebeng berat besi orangkir ke Allah kayakangan orang-orang kisokati norekat kos gitu sama lainulallahul <laughs> Kacang base. Ayo, <laughs> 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 ya. Orang ulah ayah berat besi orang deka Allah kudu merdeka Namun ayah naya jelemah deka Allah masih kena beratku santri Mau jadi wali. Mantap ku nawan taki santri dibubarkan lantaran ayang merdeka jadi hirup Allah. Tapi ulah hairun magaan ngaji pak. Ngan ulah katalian ku santri saya tunggu orang katalian ku santri berarti berat ka makhluk mual merdeka itu merdeka mual jadi wali kurang teh berat ku pemajikan eh galak ya sa pemajikan mending mun gelis Nya gendut Nya nya galak oh pupurian ya saya pan biasa maki kawin pilih dua lamun teka orang Lampung gelis gede adat atau orang berbes hidung ngan bagir Barang kawin ga ka, orang berbas orang Bager emang hideng. Sebab jangan nama muntah bager uhu oh, pupurian, Kan deres dah Atunya jorenya hidung aja tuh bager Pan jore jasa tamat tuh Ya makan bager Jadi jangan boga bager doang Kebalikan hati salaki Ngenahin kan dah. Nah Kuari wara boga pemajikan Aduh inget Baga pemajikan itu kan Orang deka Allah boga pemajikan gelis inget beka pemajikan mual merdeka mereka mau jadi wali haji orang boga pemajikan orang berebas hidung tapi orang inget baik bisa mereka orang ta, mantap maning mana coba ya <laughs> bisa nugelis banget ingat nugelis mau bisa ngarang cara tadi tak bisa ngarang ju-majikanrang ta. <laughs> tahu kudu kos itu tak orang

terdzikir ayaun yangken berarti tetap berdeka mual jadi wali no kedua boga bulu la sok di dijerebe bengke lah dianggap bulu-bulu Nu daya di awa kurang sattungtung ayaah bulu nu di dijerebe bengken orang, orang wa jadi wali sebabtu berdeka ta bang balu ngaranana ialahmahfud Bilharfi bahwa bayyu faubimin wailawan wallu alam